Bueno, en realidad la videoreacción te la vamos a dejar para otro día. O sea, para otro rato. De verdad, la vamos a dejar para otro rato. Bueno, hay que borrar todas las pestañas. ¡Oh, por Dios! ¿Cuántas pestañas tenemos? Vamos a jugar Sonic Boom. A ver qué coño. Un lugar donde se hacen las... ¿Qué? Gente. ¿Qué decía? La paja. ¿Cierto? Era paja. Pero, ¿qué será la paja? Ay. Aquí de verdad van a saber qué edad tengo. Bueno, o sea, no es que tenga... Sí, tengo. De verdad tengo 8. Tengo 8 años. Listo. Rechazar, que no quiero eso. Continuar. ¿Y ahora qué? Bueno, a ver cómo me va. Gente, pronto les traeré una serie de Sonics, te los prometo. Sonic 3 a Knuckles, y el Sonic 2 probablemente comience con algunos otros Sonic. No lo que encuentre. Concha tu madre. Ah, tengo esto. Ahora voy a dejar de hacer. Bueno, gente, esto está muy buenísimo. Hay que coger esto. Sonic. Sonic. ¿Qué? ¡Corre! ¡Ah! Corre. Corre. Esto es muy difícil. Gente, es muy difícil. Corre. No, casi. No.
Bueno, siguiente, quería ponerme el Sonic del juego. ¿Qué? Bueno, ¿cuál es de...? Por la puta madre. Que salgan aquellos. ¡Sí! Nada más que van a hacer un tutorial de nuevo. Ahora. Golpe crítico. Golpe crítico. No. Puede ser. Corre. Ajá. ¿Cómo? Corre. No. Corre. Bueno, gente, espero que les haya gustado mucho.